Bang Utel lagi. Oh, ya, Utel ya. Kalian nyerai. Iki apa? Kiri, ngedahi. Ya Allah. Dipeluk. Lo anu me KTP, KTP ne, KTP ne. Pak, nyuwun ngapura, Pak. Bang Utel lagi. Nyuwun ngapura, Pak, mboten siap. Nyuwun ngapura. Kalian nyerai.